Hablar de amor propio se ha puesto de moda. Todo el mundo dice que se ama, todo el mundo publica frases bonitas, todo el mundo repite que se puso en primer lugar, pero casi nadie habla de la parte incómoda del amor propio, esa que duele, que exige decisiones difíciles y que te obliga a enfrentar verdades que llevas años evitando. El amor propio no es sentirse bien todo el tiempo, es elegirse a una misma incluso cuando eso significa quedarse sola, decepcionar a alguien o dejar atrás versiones antiguas que parecían seguras. La verdad es que muchas personas usan el discurso del amor propio como una excusa para seguir autosaboteándose. Dicen que se aman, pero siguen aceptando migajas, permaneciendo en entornos que drenan su energía y negociando su valor con tal de no perder cariño. Y eso no es amor, es miedo. El amor propio real no es cómodo, ni romántico. Es silencioso, firme y profundamente transformador. Y cuando lo entiendes, tu vida nunca vuelve a ser la misma. Si este tema ya tocó algo dentro de ti, deja tu like, suscríbete al canal y quédate conmigo, porque lo que viene a continuación puede cambiar por completo la forma en la que te relacionas contigo misma. Primer tema. El amor propio no es un sentimiento, es una decisión. Durante mucho tiempo, pensé que el amor propio era algo que una sentía, un estado emocional bonito, ligero, constante. Pensé que el día en que por fin me amara, todo sería más fácil. Pero eso nunca pasó, porque el amor propio no llega como emoción, nace como elección, y la mayoría de las veces como una elección difícil. Me di cuenta de eso el día que tuve que decir no a algo que yo quería mucho, pero que me estaba haciendo pequeña. No fue liberador al principio, fue doloroso. Me sentí egoísta, ingrata, confundida, pero ahí, por primera vez, me respeté más de lo que respeté el miedo a perder, y eso lo cambió todo. El amor propio no es sentirse segura todos los días, es actuar con dignidad incluso cuando la inseguridad grita. Es salir de situaciones cómodas pero equivocadas. Es dejar de negociar tus límites para conservar personas, lugares o historias que ya caducaron. Mucha gente confunde amor propio con autoestima alta, pero la verdad es que puedes sentirte insegura y aún así amarte profundamente, siempre y cuando elijas no abandonarte. El amor propio real aparece cuando haces lo que es correcto para ti, no lo que es más fácil. Y eso casi nunca viene acompañado de aplausos. A veces viene con silencio, con distancias, con dudas, pero también viene con algo poderoso, paz interna. Comenta, yo me elijo a mí misma. Esa frase es el inicio del amor propio que sostiene, no el que depende del humor del día. Segundo tema, el amor propio te va a alejar de personas que amas. Esta es una de las verdades más difíciles de aceptar. Amarte de verdad te va a hacer perder personas. No porque te hayas vuelto fría, arrogante o egoísta, sino porque dejaste de moldearte para encajar donde nunca te respetaron por completo. El amor propio cambia tu postura. Y cuando tu postura cambia, no todo el mundo puede quedarse. Lo sentí cuando empecé a poner límites. Personas que siempre se beneficiaron de mi disponibilidad empezaron a decir que yo me había vuelto distante. Otras dijeron que había cambiado. Y cambiado, en ese contexto, solo significaba que ya no aceptaba lo mínimo. Dolió darme cuenta de que algunas relaciones solo existían mientras yo me hacía pequeña para mantenerlas. El amor propio verdadero no suplica quedarse. Observa. Respeta las señales. Entiende que perder personas también es ganar espacio. Espacio para relaciones más alineadas, más maduras y más verdaderas. Pero hasta que llega ese entendimiento, hay duelo. Hay culpa. Está la sensación de estar equivocada por priorizar tu propia paz. Y es en ese punto que muchas personas renuncian al amor propio. No porque no puedan amarse, sino porque no soportan la incomodidad que eso causa al principio. Solo que la incomodidad es temporal. La dignidad es permanente. Cuando te amas, dejas de justificar comportamientos que te hacen daño. Dejas de explicar de más. Dejas de aceptar migajas emocionales solo para no estar sola. Y eso asusta a quienes se acostumbraron a tu falta de límites. Comenta, no me abandono por nadie. Esa frase es un recordatorio poderoso de que el amor propio no aleja el amor. Aleja lo que nunca fue amor de verdad. Tercer tema. El amor propio exige responsabilidad emocional. Hay una parte del amor propio que casi nadie quiere asumir. Cuando te amas, dejas de culpar a los demás por todo lo que sientes. Ya no puedes poner sobre los hombros de alguien más la responsabilidad por tu felicidad, tu frustración o tu falta de límites. El amor propio hace que madures, y la madurez exige responsabilidad emocional. Me di cuenta de eso cuando me sorprendí repitiendo la misma frase. Si las personas fueran diferentes, yo estaría mejor. Pensar así era cómodo. Me ponía en el papel de víctima. Pero también me mantenía estancada. Solo cuando acepté que yo permitía muchas cosas fue que comencé a cambiar de verdad.
no porque los demás mejoraran, sino porque yo me volví más consciente. Amor propio no es esperar que te traten bien, es decidir no quedarte donde no te tratan con respeto. No es exigir que alguien cambie, es cambiar tu posición frente a lo que te duele. Y eso duele, porque rompe la ilusión de tener control sobre el otro, pero devuelve algo mucho más valioso, el control sobre ti misma. Cuando asumes responsabilidad emocional, dejas de reaccionar impulsivamente, dejas de esperar que alguien entienda tus heridas y comienzas a actuar con claridad. Eliges conversaciones difíciles, silencios necesarios y distancias conscientes. No por rabia, por respeto. Mucha gente confunde el amor propio con rigidez, cuando en realidad es lucidez. Es entender que no puedes controlar todo lo que pasa, pero sí puedes elegir lo que aceptas seguir viviendo. Hay un punto del amor propio que casi nadie menciona, pero que lo sostiene todo, la seguridad de saber que puedes elegir. Porque es difícil amarse de verdad cuando por dentro vives con miedo al dinero, miedo a que falte, miedo a depender, miedo a no poder salir de situaciones que te hacen daño porque económicamente no se puede ahora. Ese miedo silencioso te coloca en modo de concesión constante. Aceptas menos, toleras más y callas donde quisieras imponerte. Y eso, poco a poco, va desgastando el amor propio que intentas construir. Entendí que no servía de mucho trabajar mi autoestima emocional. Sí, en la práctica, mi vida seguía guiada por la inseguridad financiera. Amor propio también es tener estructura, es tener suelo firme, es saber que puedes irte, elegir, rechazar, cambiar de rumbo, sin entrar en pánico. Y eso no depende de cuánto ganas, sino de cómo te relacionas con el dinero. Fue a partir de esa conciencia que nació el Código de la Riqueza, una guía creada para transformar tu relación con el dinero de manera simple, accesible y profundamente alineada con el amor propio real. No habla solo de finanzas, habla de seguridad interna, de libertad emocional y de la ligereza de vivir sabiendo que tus decisiones no dependen de la aprobación ni del apoyo de nadie, porque amarse de verdad también es construir una vida en la que no necesitas abandonarte para sobrevivir. Si esto te tocó, el enlace a El Código de la Riqueza está en el primer comentario fijado. Cuarto tema. El amor propio te va a incomodar antes de liberarte. Hay una mentira peligrosa sobre el amor propio que casi nadie cuestiona. La idea de que trae confort inmediato. No lo trae. Al menos no al principio. El amor propio verdadero te pone en posiciones incómodas porque te exige salir de lugares familiares, aunque esos lugares te hayan estado lastimando durante años. Viví eso cuando empecé a alejarme de situaciones que ya no tenían sentido, pero que eran conocidas. El malestar no venía del cambio en sí, venía de romper con el patrón. Mi cuerpo estaba acostumbrado al caos, a la ansiedad, a la constante necesidad de agradar. Cuando elegí la paz, sentí extrañeza, como si algo estuviera mal, y eso casi me hizo retroceder. Este es el punto en el que muchas personas confunden incomodidad con error. Pero no es así. A veces, la incomodidad es solo la señal de que estás dejando atrás una versión antigua de ti misma. El amor propio no anestesia, despierta. Te hace sentir todo con más claridad. Y sentir duele antes de sanar. Cuando empiezas a respetarte, tienes que lidiar con el vacío que queda donde antes había exceso. Exceso de explicaciones, de concesiones, de tolerancia al mínimo. Y ese vacío asusta, pero no es abandono, es espacio. Espacio para relaciones más sanas, decisiones más conscientes y una vida que no te pide que te hagas pequeña para encajar. El amor propio no llega con fiesta, llega con silencio, con pausas, con decisiones que nadie ve, pero que lo cambian todo. Comenta, acepto la incomodidad de mi crecimiento. Esa frase reconoce que la libertad empieza donde termina la comodidad. Quinto tema. El amor propio no es priorizarse a veces, es respetarse siempre. Muchas personas creen que el amor propio es algo que se practica cuando sobra tiempo, cuando la agenda lo permite, cuando el otro lo entiende. Pero el amor propio verdadero no funciona así. No es intermitente. No aparece solo en los días buenos. Es una postura constante ante la vida. Es el compromiso silencioso de no traicionarte, incluso cuando nadie te está mirando. Tardé en entender eso. Pensaba que me amaba porque de vez en cuando me daba un tiempo para mí, hacía algo que me gustaba o decía no, cuando ya estaba agotada. Pero en la práctica, seguía ignorando mis límites cada día. Seguía aceptando menos de lo que merecía, postergando decisiones importantes y tragándome incomodidades para mantener la paz externa, aunque eso me costara la paz interna. El punto de cambio llegó cuando entendí que el amor propio no es un gesto aislado, es un patrón. No se trata de elegirse un día,
Se trata de elegirse todos los días, especialmente en los pequeños detalles. Es respetar tu cansancio antes de que se vuelva agotamiento. Es honrar tu intuición antes de que se convierta en ansiedad. Es salir de situaciones equivocadas antes de que se conviertan en heridas profundas. Cuando te respetas siempre algo cambia. Las personas empiezan a sentir tus límites, sin que tengas que explicarlos. Las decisiones se vuelven más claras. La culpa disminuye. Y la sensación de estar en guerra contigo misma desaparece. No porque la vida sea perfecta, sino porque dejaste de abandonarte. El amor propio constante construye una base interna tan sólida que ya no necesitas demostrar nada, justificarte ni encajar. Simplemente permaneces fiel a ti misma. Comenta, me respeto todos los días. Esa frase afirma que tu amor propio dejó de ser ocasional y se convirtió en un compromiso real. Sexto tema. El amor propio no te salva del dolor, pero te impide destruirte por él. Una de las mayores ilusiones sobre el amor propio es creer que, cuando te amas, el dolor desaparece. No desaparece. Aún te vas a frustrar, a decepcionar, a herir. La diferencia es que no te abandonas en medio del proceso. El amor propio no es evitar el sufrimiento, es no autodestruirse cuando aparece. Entendí esto en un momento en el que todo parecía salir mal al mismo tiempo. Relaciones desmoronándose, planes fallidos, expectativas rotas. Antes habría reaccionado culpándome, minimizándome, intentando arreglar todo sola. Pero algo era diferente. Por primera vez me traté con respeto en medio del dolor. Me permití sentir sin castigarme. Me alejé de lo que me lastimaba sin dramatizar. Pedí ayuda sin vergüenza. Y eso fue revolucionario, porque me di cuenta de que el amor propio no me blindó del dolor, me protegió de mí misma. Me impidió tomar decisiones impulsivas, volver a lugares que me herían, confundir nostalgia con falta de dignidad. Cuando te amas, el dolor no se convierte en tu identidad, se convierte en un proceso. Ya no te defines por lo que perdiste, por lo que salió mal, o por quien te rechazó. Entiendes que el sufrimiento es parte de la vida, pero no tiene que ser el centro de ella. Amor propio es sentarse con el dolor sin dejar que conduzca tu vida. Es acoger lo que duele sin abandonarte en el camino. Es atravesar etapas difíciles con ternura y firmeza al mismo tiempo. Comenta, me abrazo sin destruirme. Esa frase afirma que aprendiste a sentir sin perderte, y eso es madurez emocional. Séptimo tema. El amor propio cambia la forma en que aceptas ser tratada. Existe un momento silencioso en el que el amor propio empieza a hacerse visible. No es cuando hablas de él, ni cuando publicas frases bonitas. Es cuando te das cuenta de que ciertas actitudes ya no encajan. No porque te volviste más exigente, sino porque te volviste más consciente de tu valor. El amor propio cambia tu estándar de aceptación, y eso transforma todas tus relaciones. Viví ese momento cuando empecé a notar que algunas cosas que antes toleraba comenzaron a molestarme profundamente. Respuestas frías, promesas vacías, falta de reciprocidad. Antes lo justificaba, lo dejaba pasar, decía que era exagerada, que nadie es perfecto. Pero poco a poco entendí que no era exigencia, era coherencia. Estaba creciendo, y eso ya no iba conmigo. Cuando te amas, no necesitas pelear para ser respetada. Simplemente te alejas de lo que no te respeta. No das discursos largos, no intentas convencer a nadie de tu valor. Observas, sientes y decides. Y esa decisión es silenciosa, pero definitiva. El amor propio te enseña que el cariño no debe doler, que la presencia no debe ser confusa, y que el afecto no debe dejarte en un estado constante de duda. Te enseña que la reciprocidad no es un lujo, es lo mínimo. Y cuando cambias lo que aceptas, el mundo se reorganiza a tu alrededor. Personas alineadas se acercan, relaciones superficiales se alejan. No como castigo, sino como una consecuencia natural de tu nuevo estándar interno. Comenta, solo acepto lo que es recíproco. Esa frase afirma que ya no negocias tu valor para mantener conexiones. Octavo tema. El amor propio te enseña a estar sola sin sentirte vacía. Una de las mayores pruebas de amor propio es cómo te relacionas con tu propia compañía. No la soledad forzada, sino el estar contigo misma sin ansiedad, sin desesperación, sin la necesidad constante de distracción. Cuando te amas, el silencio deja de ser una amenaza y se convierte en refugio. Tardé en aprender eso. Durante mucho tiempo llenaba cada espacio vacío con personas, conversaciones, ruido, cualquier cosa para no quedarme sola con mis pensamientos. Creía que estar sola era señal de fracaso, rechazo o carencia, pero, en algún momento, entendí que no le tenía miedo a estar sola, le tenía miedo a escucharme. El amor propio empezó a fortalecerse cuando dejé de huir del silencio, cuando acepté sentarme conmigo misma sin juicios, sin exigencias, sin la urgencia de resolver todo.
Al principio fue incómodo. El silencio expone heridas, memorias y verdades que has estado evitando. Pero después, calma, ordena, fortalece. Cuando aprendes a estar sola sin sentirte vacía, ocurre algo poderoso. Dejas de aceptar relaciones solo para llenar espacio. Dejas de confundir presencia con cariño. Dejas de aferrarte por miedo a la soledad. Empiezas a elegir, no a suplicar. El amor propio no te aísla del mundo. Te conecta contigo misma de una forma tan profunda que ninguna ausencia externa te desestabiliza. Entiendes que la compañía es un complemento, no una salvación. Comenta, mi compañía es suficiente. Esa frase sella la transición entre la dependencia emocional y la autonomía interna. Noveno tema. El amor propio. No es ponerte por encima de los demás, es dejar de ponerte por debajo. Existe una confusión peligrosa sobre el amor propio que aleja a muchas personas de él. La idea de que amarse es volverse egoísta, fría o superior. Pero el amor propio verdadero no te pone por encima de nadie. Simplemente te saca del lugar de inferioridad donde aprendiste a estar. No genera arrogancia, genera equilibrio. Me di cuenta de eso cuando empecé a posicionarme con más firmeza. Algunas personas reaccionaron mal. Dijeron que estaba diferente, distante, creída. Al principio dolió. Me cuestioné, pensé que quizás estaba exagerando. Pero con el tiempo, lo vi claro. Su incomodidad no venía de mi cambio. Venía del fin de mi sumisión emocional. Cuando te amas, no necesitas hacerte pequeña para encajar. No necesitas pedir perdón por existir. No necesitas justificar tus límites. Entiendes que tu valor no depende de la aprobación de otros. Y eso cambia por completo la forma en que te mueves en el mundo. Tu voz se vuelve más firme. Tus elecciones, más conscientes. Tu presencia, más respetada. El amor propio no te vuelve inaccesible, te vuelve íntegra. Aprendes a posicionarte sin atacar, a disentir sin sentir culpa, a alejarte sin odiar. Porque no se trata de probar fuerza, sino de sostener dignidad. Cuando dejas de ponerte por debajo, no generas conflictos, generas filtros. Algunas personas se van, otras se ajustan. Y otras finalmente te encuentran de verdad. Comenta, me coloco en mi lugar. Esa frase afirma que no necesitas pisar a nadie para amarte, solo levantarte del suelo donde aprendiste a quedarte. 10º tema. El amor propio no es un destino, es el estándar que eliges mantener. Tal vez la verdad más importante que nadie te cuenta sobre el amor propio sea esta. No es algo que conquistas y listo. No llega como punto final, ni como trofeo emocional. El amor propio es el estándar que eliges mantener cuando la vida te pone a prueba. Es lo que haces cuando estás cansada, cuando estás confundida, cuando nadie valida tus decisiones. Lo entendí cuando noté que los momentos más importantes no eran los de claridad absoluta, sino los de duda. En esos momentos tenía que decidir si volvía a versiones antiguas, más fáciles, más conocidas, o si sostenía a la mujer en la que me estaba convirtiendo. El amor propio en esos días no era bonito, era firme, era silencioso, era quedarse. Amor propio es mantener tus límites incluso cuando extrañas. Es respetar tu intuición incluso cuando el miedo intenta negociar. Es seguir eligiéndote incluso cuando la tentación de abandonarte viene disfrazada de comodidad. No te libra de las recaídas, pero te impide vivir en ellas. Cuando entiendes esto, dejas de buscar validación externa para confirmar si te estás amando bien. Lo sabes, lo sientes, y actúas en consecuencia. El amor propio deja de ser un concepto y se convierte en un estándar interno innegociable. Comenta, sostengo el amor que tengo por mí. Esa frase afirma que ya no buscas amor propio, lo practicas. La verdad sobre el amor propio es que no te promete una vida perfecta, te promete una vida honesta, una vida en la que no necesitas traicionarte para pertenecer, ni hacerte pequeña para ser amada. Te aleja de lo que duele, te acerca a lo que es real y te enseña a quedarte cuando todo parece incierto. El amor propio no grita, no se exhibe, no se demuestra, se sostiene en decisiones pequeñas, en límites silenciosos, en elecciones que nadie ve, pero que lo cambian todo. Si este video tuvo sentido para ti, deja tu like, suscríbete al canal y comenta aquí abajo. Elijo no abandonarme, porque al final, el amor propio es eso, la decisión diaria de seguir a tu lado, cueste lo que cueste.